Mwancho muri wa TV ya Kisi Hot na tira ko TV ni gonde ase ewodi ya Muticho kutoka ase mu ya South Mugrango county ya Kisi tsikora rero mukapana ku county ya Kisi nigo akagiriko chigwikirana ase matanga ajagendrite ime ewodiga aso mwaka Jackson Achira yo na kwa kagusiria obugima bwaye nyina mwaka Jackson Achira omwana we nerore mu MCA gwe wodi eyiga ya Muticho abo ase mugavana kayere gwikirana ase tsikora rero nimuna natika kogotebya ningo chukwariga nerire na kogotebya ryagendrete kurwa asensemo eyiga buno bondiga amoyo kabera mubunge South Mugrango Amuske James Omingo Magara nigo ekiranire ase amatanga yiga uyo borete obonseme bubunge ase myaka ya magega ukarukirwe Ondora nere nigo ekiranire ase amatanga yiga gati ya abraya bange buna oyo tenenete ministry y'obochenu me ye county ya Kisi Muske mutskine kwaba nere nigo abereka wekirana ase ensemiga mu county secretary nigo aikira ase ensemiga mu county secretary we county ya Kisi nere nigo aikiranire ase amatanga yiga wikaboniga awa ensemi nigo abantu bose nigo swa negati matanga nigo abantu baturiete segiendete yo burkane ndio seteyo huna abantu bandi bakagirete ensemiga nigo yo murembe na anene muno asa abantu bakire kurira na enya omwaka Achira oyo obeire omurisia ase myaka 50 nomo nigo tocheka utevunga nigo asabireti kuba goswa ase kanisa na animono goswa ase nsemo ya ukorere kanisa aso mwaka 1950 ya atagete gase yo bokoreri wekera abono iga ekero kolire wekera bono iga ekero aikere ase nsemo ya yugusiria ubugima bwaye nincho kwariga neria mange kati abagano bakira system yiga nincho otebya soya gendrete rekini system ya security nigo ebekire enti ngukegima na system nigo egwato murembe kegima ncho nkuruko ni to Denisi gose nigo nkuruko kuntu nigo natire kwariga nigo cha system ri nindo chigati ya abagano bagase nigo swa kurwa system yiga gati ya MCA we egwodi ya tabaka nigo na ikiranire sensemeria yo kurigire ya mubere na chigoswa agotya ase ensemo eyiga ya matanga nigo tegerebo ko ndete gotema ryo kwena kyanga ngo liyatore korora ensemo eria to okurigire ya sensemeyiga agati ya abari bayikire ndete korora agati ya abarai bayikiranire ase ensemiga titote mukugamba amo no MCA gwe wodi atabaka nene muno nyakabaka ko tukwanda mangana bere kurwa ase ensemiga na anene muno kumanya gati ya aria agendrete kurwa ase ensemiga omweshimo tagani ko amana yasenga neyemo ase ensemiga ase dekaye moyoka to msikucha asengecho yokota disturbance gati yo no MCA gwe wodi atabaka tutegete tukwanira sitkolero na anene muno asumwe gucho kwarekana tukodiga rero gati ya omugavana we county ya Kisi gucukirana asebunga South Mugrango rekere ntunde ntangani asomwa koiga karibu sana mbiye mono moralia ase kwanyali bageli itangani ibona kira asenga maskani manne yo mweshimiwa Ronald Achira oito korokomegasi asenga okora kumwabo aiga inkagerete nga muna naikira ndo chenga no marembora na ndo tutaite gusaba elinda abantu baminto ekero tuachira matanga yenta kento koletana magomba amanganande yakoruchinga chiaya na kire yendo kibaya chinga chiaya igo ntakata pole nena ase a family na baminto once asengencho moyiga abumugaka Jackson Achira kamera anene muno ndoche bare amona political advisor bu mugavana ase serikali yo mugavana Paul Simbarati anene muno mutebi wekana semiro biri tukora rero na kimwikaneti asa matanga igana anene muno gesasu moko utaka ene so bari ntangani mugavana we county ya Kisi Muske Paul Simbarati aho tukocha ase bunge South Mugrango mugavana Paul Simbarati okira bugirange mema tukamange tiri ndagani yakirega iga igamboye asitukuri rero na muri asidikiri atero mugabano kiro wagara pole mu sikominto mweshimiwa Ronald Achira asokuru mungisi atomwabo twachayiga waka pole tushirikiana abantu baminto bankande njega mutichana nonkuruga iga toko sabanga matanga abe matanga murembe to ni mwaka no murembe
tuacha twashereke okuko mugako tumwenda murembe toganenga tona murembe. Asante sana. Katia political advisor wa mugabana wa Mosque Vini akangana kama uko ningana amone ritikolia lero. Ndiamana sana ndole no mabaso wekagaiga toja ko yo minto Ronald Achira yoro mo MC kurwe side pole igaige toro go celebrate bobo gimagwo mugaka menyete etogogania abantu ba minto to twaro molembe mugabano itongo chale ko abantu bense gaiga pole ndiamana sana nande muno mugabana wa chale abantu ba mero bugirango tigache mumurisibu no murembe kyara mugabana oito Kisii County no mundu wanjira bagirango sana igaba bagirango mboye tokagoja mumurisibu no mogoko no murembe ayinga titwase gusanga kurwa ase abarai bagasine gusana asa ensemiga y'amatanga nje nkorwa nyapto Dennis wasina bugwancha ondangeri kuntu yo ndigasine kuwaregania asa gasine kuwarekana kurwa ase ensemiga gatomirane chinga kichinde.